Kuluna hambai ti phungkaham tini je 28 di sini hunger strike chung tini checknai sini hunger strike ke sini bubagra bo 11 taman jarwo mo hate kotor phaisok painai bo phame lologino hunger strike to main hoiteno chengjagoi tongkha enkai je bubagra phame jaglo hongke pura mane chengsugui thangsinai ta tini to kwbangma borok tongo miya phaijak rang nukhana 6-7 borok miya sikla rok phaijak borok to miyan hoiten maisaya miyan hoiten tongkha borok enkai borok to sudu gana guni borok ya sara tirpura je 14 lakh tiprasa ini khayo je sudu mocho chini kaisa chini tipra mothani movement ya chini tiprasana hamgrainen bagai ba tiprasana kaisa yok sama lama lina bagai kaisa chini mo movement no bubagra bokoi kha ang tiprasangoi bokoi tongo je kuno kesa kosom kupur kakrang CPM BJP Congress amo hiya karei ekmatro chini tiprasano bahike yok sama lamariman mo hunger strike ni bisingo jotona palke phayoi chini bubagra jesuk saya nuya tongsak sungko jotno tiprasar bobin logi tongnai tei tobo tongui bo jodi akha bikha jodi o saya nuya ni bisingo khoroksa khoromni lama choi thanga gai to kun khania korei gabo dukher bishoy kintu haipano mungsa thaisang yakhai ponto sin mo hunger strike le rosakla ngai nungje second question chungmani nugoi tongo je mo hunger strike kaisa drama ba bon kaisa political malis ni bagai mo khlaijak tong hinoi angabon sanamu sungo jesa patni phanang thun jesa leader phang thun sung naimani onek bangkha sungte mane ta mane naimang emon ja sokpai ge haisi mane obarangoi thanga gang borong na abon sanamu sungnai nongni jotno channel ni bising tui mo hunger strike ni bisingo akhabika habubagrani kunongui thanga kai sung Simon tongo sara tiprani bo tiprasarok bo party ni bo leader amo hake comments khai tong abo hake pengai tong sing borong no 1 second pan somai wan suklak bong laman hana bagai chi akhabika bubagra kunongui thanga kai o kongno khachana musung